Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu duinamei tuang khuang ganv khou ruina meic guayna khang Ravguangc tuang suaihiam laa tuangmei tuang tingmik sw khou na kumna kariatlou ni e. Kumna atuang pary kahow mak khou mi tuang video clip louna hei reymei sina kum tiriatlou ni e. Mi tuang video clip khou rui asei pary tuang latdyn guay tei mi hei aniu how puni. Kumzaeng duinamei guayna mata kha kum zauc nchamlou khou. Nang rui lingloumei nang tei dat puni, zanc pum swna linglou e the. Zanc pum swna suai makna tei dat ni, Bible khou nthanna hylou e. Taw aniu zauc kei kamei tuang video film louna lung khou tei aniu how kamei hei, heipu tei ruina alu kaphun gaymei linglou tina, kamei lingloumei tuang thu kaphun gay timei thu, gaymei tuang alu laa tow dat kan e twmei aniu guay how e. Kumna akhang swna thu mi hei zauc rap twmei ganv khou Paul ruina Galatianmei nunc guay khang hylou kummei tei akhou ning pat e. Mi kiu thu tabui cho tiki, nang taanv thei layna nang tei dat puni e tw e. Nang rui lingloumei tei nang tei dat puni de twna tuang Bible verse tei ai sei kumna ning patmei tuang nai e. Meic guayna khang ai kumna palou ni e. Galatians 6 tuang 6 le 7 tei sei aniu tuang text sw puni. Nangniw rana nangniw ta guat riu, Ravguangc ta kiu-ki kiu-la nuh mak ge. Kamei kamei rui nrauloumei tei tei dat puni e. Mi hei Paul ruina Galatianmei nunc guay khou hylou kamei tuang lat bam khou tei sei mi tuang pou bam khou rui ai meic guayna khang kumna tamzan palou nimei tuang e. Galatian tuang book hei 49 to 58 AD kak khou tei hymei tuang e tei kumna aniu guay how e. Kumna mi hei Galatian hei thow rui hy tuang cho twmei khang Paul ruina mi hei Galatian tuang gangzang khou bammei maansei nunc kaguay khang mi hei kamei ruina gaychamv dinclou tina, Galatian tuang province khou bam bammei guay hei Jisu Khrista ta laaloumei tuang e twmei guay aniu how e. Kumna katuang purpose rui tabui khang cho tw tiki, ringcsuangmei ramhmei thei, ringh bam hei Ravguangc tuang zauzian de twmei khou kamei mpeyna emphasize sw puni. Khatni Ravguangc tuang zauzian e, kumna Ravguangc khou lwmloumei tuang paan khou ruina ringh bam laa tow khang de twmei Paul rui kumna hymei tuang tadin khat the. Ephesians 2 tuang 8, 9 tei aniu guay kum zauc di how puni. Kumna Paul rui dinclou kamei thu, ringh bam hei aniu taanv gaymei paan khou rimei, kariak latdanv piumei paan khou rimei. Kummei tiki Jisu Khrista Ravguangc tuang zauzian khatni Jisu Khrista khou lwmloumei tuang by faith alone, lwmloumei tuang paan khou na ri de ni Paul tu kamei dinclou kan tuang, katuang ministry sw bammei ganv khou. Tiki tingsaeng guangmei ganv khou, Jewsmei khou ruina convert sw bammei Jewish Christian twmei nai. Kaniw guay hei lwmna tingsaeng guangmei ganv khou, kaniw hei false teaching, dinc biakmei tuang riak ki pat thau the twna sa e. Kumna kaniw rui samei hei, ringh bam ram ni ringcsuangmei laa nimei thu, Khrista khou lwmloumei le Ravguangc zauzian na rui biu mak khe tuang e. Khrista khou ni lwmlou bam do, Ravguangc ni nzianlou bam do, mi tei ni rui biu mak ge twmei hei dinhmei kang khat pat thau the twna sa e, Jewish Christianmei nunc guay hei. Tiki thu kaniw rui sa dammei hei, Moses tuang law tei ni ngak ni ni de, nang ringh bam laa tow khou tu e thu, twmei hei kaniw rui dinhmei the, dinclatmei tuang riak ruina. Jewish Christian, Jewsmei khou rui convert sw bammei tuang Christian nunc guay rui mi hei, lwm tingsaeng guangmei ganv khou, kaniw ram lwm tei, aniu ringcsuangmei laa tow khang, ringh bam laa tow khou tu e thu, guay, Ravguangc tuang zauzian ni nai de. Jisu Khrista khou lwmloumei tuang paan khou ni de. Tiki mi tei na ram makna kamei kariak latdanv ni piu ni de. Moses tuang riakdanv bangc khou tiki ni guay zay guaylou di ta ni tuang. Kum timei zaeng khou rui Paul ruina mi nunc khou dinclou kamei hei, dincloumei hei, ringh bam thu lwmmei paan khou na ri de twna sa e. Galatians 3 tuang 1 khou rui 9 khou zauc di how puni. Riakdanv paan ruina nangniw ringh bam laa tow khang tu nangniw siang phang puni the de twmei hei kabangc khou Galatians 3 tuang 10 le 12 khou zauc kai di how dat puni. Hei tangv khou ruina kathumhmei khou ruina Khrista rui lwmloumei nunc ta riakdanv tuang siang khou ruina guduaklou kan the. Nangniw riakdanv tuang bangc khou bam dat mak khe. Galatians 3 tuang 13, 14 khou pak kei tei ni guay how puni. Hei tangv khou ruina padeihmei khou ruina riakdanv khou rui ningthiumei di the twna sa e. Free from the law. Nang kariak latdanv bangc khou tei bam dat mak khe, nang mi khou tei ningthiumei di the. Galatians 5 tuang 1 khou rui 12 khou pak kei tei how puni. Kumna chapter 6 khou, asei aniu tuang text khou zaumei ganv khou, kamei rui kum sa tuang the. Ntaw thu, aniu hei Moses tuang riakdanv bangc khou tei aniu bam khang ramh the, bammei ramh the. Tiki Khrista tuang riakthan bangc khou tei aniu bammei nunc di the ti tuang e. Hei zaeng rui ntaw thu aniu kalingmei tuang Christian swna, Khrista tuang riak guay tei piu nthuihna aniu lungc nina thi de, nangniw lungc khou. nangniw kumna lungc o twna Paul rui hylou tuang e. Kumna kabangc khou zauc kei the, chapter 6 tuang verse 3 le 5 khou zauc kei the. Ravguangc tuang taanv khou, ramhmei tei Ravguangc lwmloumei nunc guay hei, lungcsimei, lungcgaymei, ningtingmei, mpangmei, khat sini kamei, dai thuy, sang thuy, hei thuymei mak ge, meic guayna kazak kani de Ravguangc mikzau khou twmei kamei kumna hylou puni. Ravguangc tuang mei nunc kakhou daihmei nthiammei mak ge, lwmloumei khatna de. Tiki thu kathouc kathouc thu baina nai e. Kakhou ngamv pumtan bai baina tiilou e. Kumna nang rui taanna bammei tuang, nang tuang taanv phi tei, nang karit phungc ni de. Nang tuang purit de nang rana phungc khang de, twmei Paul ni mi hymei the chapter 6 tuang verse kathumh padeih khou tei, padeih le panguh khou zauc kei the. Kumna verse 6 khou rui 7 khou zauc kei the. Gay taanv taanv khang mak khou tei katiuloumei how e. Nang rui lingloumei tei nang tai dat re twmei thu kalai makmei di the twna Paul rui sa e. Ta kanmei tuang ganv khou ne, Moses ganv khou rui, Abraham ganv khou rui, OT ganv khou zaumei ganv khou, gayna talou kanmei nunc guay tei katuang panty khou, katuang nac kin khou, katuang kikta khou, gayna neihla na lungc dat kan e. Sina taloumei nunc guay tei, sina laatow dat kan e. Nang tuang sandui salan, nang tuang nai bammei kaguay tei, nang gaymei tuang kum pat kalou e the, mei tuang thay tei kathay gayna thay puni. Mi thu kalai dat makmei tuang di the de, twna Paul rui na Galatianmei nunc guay khang hyloumei tuang the. Mi khou kabangc khou taw sa kei nimei tuang Bible verse guay khou zauc tei ni guay how puni. Leviticus 26 tuang kathumh guay zauc tei how puni, kathumh khou rui ruhna chanei nganv khou. Hei tangv khou rui Deuteronomy chapter 30 verse 15 khou 18 khou pak kei tei how puni. Hosea tachat tuang chanei khou how puni. Hei tangv Hosea ruh le ruhna kanei khou zauc tei how puni. Proverb 22 tuang tachat khou tini how puni. Psalm ruhna tachat tuang 25 khou rui 27 khou ni how puni. Kumlana Job padeih tuang tachat khou tini how puni. Baih baihmei ni nai bam nuh de. Tiki mi guay khou zauc keimei ganv khou, gayna taloumei nunc khang Ravguangc tuang suaihiam, sina taloumei nunc khang Ravguangc tuang syang, mi hei laatow kan ni de. Mi thu ta kanmei tuang ganv khou ni pat kan ni. Ntaw nangniw lungc guang dat nimei lungc bammei nunc guay khang ne, nang rui na taloumei tuang taanv thay tei nang laatow puni the. Kala tu alu lingmeipu, alu phun gaymei, alu ling chuyna linglou twna kamei mpeyna kathay laa kamei kum, nang tuang taanv thay tei nang ai ni laa puni di de twmei Paul rui na Galatianmei nunc guay khang chamloumei tuang e. Kumna verse 6 khou zauc kei the, aniu tuang main text khou zaucmei ganv khou, amuh nunc khang hei Jewsmei nunc guay rui tax na tii e twna sa e, amuh rui na taanv bammei tuang phidam tei. Kaniw tii mak nuhmei tax na tii ni de. Hei tangv khou dikha twna sa e. Jewsmei nunc guay rui dikha tii e, tax hei amuh khang. Hei tangv khou rui Gentilesmei nunc guay rui feast twna sa e, taloumei phi, kaphi kadam hei kaniw kumna tii e tw tuang e. Kumzaeng asei tuang text khou karuh khou hyloumei tei Paul rui samei tuang concept hei thu, nang Ravguangc bangc nunc ta kadai swna riakdin din pou twna sa e, nchamloumei nunc ta bammei tei. Aniu verse 5, 6, 7 khou pak kei the. Riakdanv din pou nunc, hei tangv khou lauziu gangmei nunc, ramhmei ta Ravguangc tuang guangcdic khang full time ministry sw swna taanv bammei nunc, amuh nunc khang tei Jewsmei nunc rui tax tina dikha tii e. Hei tangv khou Gentilesmei nunc rui na taloumei phi, feast twna kaniw guay tii e. Kummei zaeng khou rui na, kaniw rui gay taanv khang kaniw tuang sandui tei tax na compulsory kaniw tii tuang de. Hei tangv khou feast, tii mak nuh makmei tuang feast samei aniu school kumei ganv khou nang bu luai rap twmei ganv khou nang tii mak nuh mak khe. Nang gari dungc rap twmei ganv khou nang gari dungcmei tuang man di nang tii mak nuh mak khe. Mi tei kumna Gentilesmei nunc guay ne, amuh nunc khang hei kaniw tuang phidam hei feast twna kaniw guay tii e twna sa e, tii mak nuh makmei tuang swna kaniw tii the. Kumna kaniw tuang syan tei mi khang tei gay taanv khang kaniw mpat keylou tina, kaniw tuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow dat kan e tw tuang e. Kummei tu ta sei aniu tuang text khou arena aniu zaucmei ganv khou, aniu ni tabui khou nrou keylou bam tuang. Nang sei sandui salan lakh crorepati swna bam e. Ramhmei ta nang katina sini sei ntaanv danv asei aniu khang lungc ruh khang taloumei tiilou bammei kaguay hei, nang ne sei hei Jewsmei nunc guay rui tax tii bammei kum amuh khang, ramhmei ta Gentilesmei nunc guay rui katuang feast swna gaychamv dinhmei nunc khang, Ravguangc tuang full time ministry khang tiipat bam kumna aniu ni ling keylou bam dei, tiilou bam dei. Paul rui samei tei mi tei nang mi tei kumna mpat keylou bammei thei, nang tuang sandui nang rui tii keylou bammei tei zeizan pumc khang kandih khou maan kanimei tuang kandih tuang thala khang nang tuang invest bammei thay mak khe. Kummei tiki nang rui sei tiipatlou bammei Ravguangc tuang guangcdic kasiamh thau khang tiipatlou bam tuang khwan e tei thu, suai makna nang tuang taanv thay tei nang gaymei nang laatow puni de de twmei hei mi hei Galatianmei nunc guay khou Ravguangc ni dincloumei tuang e. Ravguangc tuang taanv duan khang nang ni tiipatlou bam dei. Aniu tiipatlou bam tu ni mi tuang lam khou mi hei emphasize na Paul rui sa tuang e. Paul rui mi tuang text khou samei thu Galatianmei tuang phuamlingmei guay hei province sa e, Galatian tuang province gangzang khou bammei tuang phuamling guay hei Christian worker khang tiipatmei lam khou mi kadai swna mi tuang text hei salou tuang e. Nang ta nchamloumei nunc, dincloumei nunc, amuh nunc guay khang nang tiipat chuyna tiipatlou ti de. Nang khang tiipatloumei tuang thay tei nang suai makna laatow dat puni de tuang e. Tiki ai sei mi tuang pang khou tei pat lana sei sandui ta na ramh makmei, sandui khou rui aniu dumei pat lana nang sei aniu taanna bammei, sana bammei, tuna bammei, tatna bammei, mi kaguayna hei Ravguangc rui chwnmei khou aniu invest lou bam de. Ravguangc rui chwnmei khou aniu taanna bam de. Nang tuang taanv thay, atuang taanv thay, aniu taanc keylou bammei hei kandih gay khou kaphun gaymei mpatlou bammei tuang lasa, lusuan, lungning, taanv rui talou bam de. Mi tuang thay tei nang suai makna neih khat tu nang laatow pun de, aniu nei ti tuang e. Gaymei thu ling keylou bam dai twmei aniu sei question daihmei khat. Gaymei thay ni, simei tuang thay ni, nang tuang taanv thay, nang lingloumei tuang thay tei nang suai makna neih khat thu nang laatow dat puni de twmei hei amu riu twna sa e, nian bam nuh e. Tiki ta nang suai makna nang tuang taanv thay tei nang laatow dat puni e, nsana taanv ni tu nuh mak ge twmei Bible khou nthan thiak thiak ni hylou e. Kum zaeng khou sei nang sandui thilan tiipatlou bam tuang ni, nang tuang taanv gaymei rui maansei khang kha talou bam tuang, nang tuang kaigei kaining khang talou bam tuang ni, nang tuang lasa lusuan gaymei rui maansei khat tuang panty kasiamhlou bam tuang ni, asei nang ai aniu taanna bammei guay tei Galatiamei nunc guay khou Paul rui samei tu syan, sandui nkhamei amuh nunc guay khang, Ravguangc tuang bangc nunc guay khang sa tuang e. Gaymei tuang khou kaniw guay tuang sandui tei mpat keylou tiki, ling keylou tina, kaniw tuang panty khou suaihiam gayna laatow dat kan e tuang de. Sei aniu sandui tei na ramei sa bammei hei, nang tuang atuang panty khou aniu gaymei tuang taanv hei tii keylou bam dai, mpat keylou bam dai, gaymei tuang taanv khang. Nang tuang taanv thay tei nang suai makna laa dat puni de twmei aniu meic guayna kakhan bam e. Kakhan bam khou aniu meic guayna thay e. Mi tuang video hei aniu media guayna khou how kan the. Kumna howloumei guay rui mi tu, o, kalun lung di the. Kandih khou patna bammei tuang mi tu kariak, natural calamities. Kumna ganv khat ram khou ni pat, ganv khat tuang kandih khou ni pat, pat bam tuang the tei aniu meic guayna rui how e. Nguay, kum bam nuh de. Tiki aniu meic guayna rui mi kumna ning ndi bam khou rui sansimei azuh pat kanmei ni how e ti tuang e. Asei mi tuang video taw howna bammei, patna bammei hei, asa makmei hu khou pat kanmei tuang video khat the. Ai rui na, asei, salou nimei thu, ai ni ryanra katuakmei, guangmei ganv khou, guangmei ganv pey nai akhou. Tiki ai rui mi tei, ai mi tu kandih lung timei zaeng, maansei sw timei zaeng khou mi tu kacha di tha. Swnu nau niamei ni pat ni the, katuakmei ni pat ni the, heikumhmei simei azuh ni lungc ariu ni the, nguay lungc ariu ni de. Tiki thu nang ai aniu study swna kakhan han datna nang sw bammei, taanv bammei, laatow bammei hei, tabui tuang zaeng khou rui, tabui sw tina cho twmei aniu kakhan han kei khang nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei, meic guayna khou salou nimei thu, nang ai rui sei ning han zauc tu, nang tuang panty khou nang ryanramei ariuna bammei, nang tuang panty khou lungctowna bammei hei, o, mi hei ai kum ti khou ring the ke twmei ning pat thaymei ta kanam di the, kanam di the talei the. Aniu sansimei khou lungc ariumei ni pey nai the. Kumna sei hei mi tuang Burma kandih khou ta kanmei asan mak khou tei 7.7 Richter scale bangla dai zay kamei aniu guay how e. Mi tei ai zaucloumei ganv khou, yes, mi tu natural calamities kandih kabang thuina khou pat bammei nam di the ta kakhatlou de. Tiki alungning thang ai u khou zauclou kanmei, howlou kanmei, kaniw guay tuang taanv thay khou mi laatow tuang de twmei ai proof ganv sa kumna ning patloumei nai e. Burma kandih hei Buddhistmei rui na majority swmei tuang kandih the tei aniu guay how e. Kumna Buddhistmei tuang ravriak ning bammei nunc guay ti hei Ravguangc khou zay guanglou khang Nathan Brown twmei pu rui na 1836 khou tei China le Burmamei ti hei gospel phungc gulouna kaniw tei Jisu Khrista tuang riu tei kaniw guay ta tiihowlou kan tuang e. Kum tina mi tuang Buddhistmei tuang country, Buddhistmei rui gaymei tuang bam timei tu Christianmei ta zauczihmei tuang bam e tei aniu guay ni how thay e. Christian ta mpeyna oppose swmei tuang bam the, Burma hei, Myanmar hei. Kumna ta kanmei tuang ganv khou, asan makmei tuang ganv khou tei aniu mpeyna media khou how e. Junta twmei tuang military force khat the mi hei, government, military force government rule sw tuang. Mi tuang junta form tei rui na maansei mpeyna ti hei si guak ta kumna swluai sw tianna bammei khat sini nzianmei tuang lungning kazauh makna swluai sw tian bammei ni how rapui ganv khou, as, ai zauclou lun alungning khou, oho, mi suai makna neih khat thu Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam kaniw phang puni de, alungning khou ningna bammei nai. Kumna asei patna bammei ta ai thu kaniw guay ta, kaniw guay talou kummei tuang thay, simei tuang thay, simei tuang taanv talou tina, nguay baih baih thani natural calamities guang de, Japan khou, China khou, India khou, kabam baih baih khou ni bangla ni zay bam de. Tiki zauc tiu ci, asei heikumhmei tuang ram zay, zay ranv bammei ai tu how zat mak ge. Meic pingmei tuang, charynmei tuang lulung khou mi hei zaylou kummei tei aniu guay how e. Mi hei Ravguangc rui kaniw ta kaw bam tuang e na ai thu la the. Ai hei ngampri rimei Ravguangc e de, nangniw Buddhistmei, Buddhamei ta kalum bammei tei rammei de, Nangniw khat le khat ta zauczih kalakna, si guak ta kumna nzianmei tuang lungning makna swluaina bammei tei ai ngam pary rimei Ravguangc e de. Nang tuang taanv thay tei nang asei nang laatow puni che twna Ravguangc ni kaniw ta kawlou bammei tuang khwan e, ai ta kum chaklou e. Kaniw guay tuang consequence, kaniw guay taloumei tuang thay kun taw zauc ti si. Mi tuang refugee camp khou maansei gaanv lak lak ching ching di thei, zipna bammei tuang the. Mi hei kaniw simei tuang taanv thay ta ai thu kaniw laa tuang de na kum chaklou e. Sei Burma khou na ramei Bible tuang ta kanmei tuang OT gang khan zauc guang e the. Sodom le Gomorrah tei aniu guay thay e. Sodom kandih hei nthah bou lamei rui simei tuang taanv rui padikna bammei ganv khou, Sodom kandih khou Ravguangc tuang lungpuam ta kumna guanglou kam bo. Kaniw tuang taanv thay tei, simei tuang taanv thay kaniw laatow kan e ti tuang e. Noah ganv khou, rav ta thay makmei, tumba zangba mei ni mi tuang kandih ram gay khou lungmei rui padikna bammei ganv khou, Noah ganv khou ta kaniw tuang taanv phi tabui tuang phang kam bo kaniw, duidai rui na kaniw guay ti hei riaplou kanmei tei aniu guay how e, duidai rui swmalou kan the. Sam masamei ganv khou sei aniu Orissa khou Assam khou pat kanmei, Graham Staines kakai puna ganv thumh ta swluailou rap twmei tang khou, kaniw khou charynmei tuang cyclone, tingpuan zing, ganv hakmei tuang guang kan e. Maansei guay tu, o, kaniw guay tu sea beach dang khou, samudru dang khou lungdiang twna mei tei tu pat tuang de, guay pat bam puni de. Ti aniu thu mi tei tei Ravguangc tuang ngamv, Ravguangc tuang lungpuam, Ravguangc aniu guay ta kaw bam tuang e twmei thay makna, e, mi tu kanam de, di thuak dang lungdiang tin de, mpuan guangmei ganv tini de. Kiu ram mak ge, kaniw guay rui simei tuang taanv talou ti khou rui, kaniw tuang taanv thay tim phang tuang e ti tuang e. Sei earthquake, Myanmar khou bammei ni the. Junta nunc guay rui bloodshed, maansei tuang zei, sw kei kamei tuang guay tei zauclou lana, ai rui thu ningmei thu, suai makna Ravguangc ni kaniw ti hei, neih khat thu kaniw tuang taanv thay hym phang puni de. Alungning khou ningna bammei tei sei, mi tuang Galatian khou Paul rui salou kamei tei pa parap twmei ganv khou mi ti hei ai ningtow pat tuang e. Nang rui na gaymei tuang taanv talou e thei gaymei tuang thay laatow puni. Simei tuang taanv talou e thei nang rui na simei tuang taanv thay tim phang dat puni. Tabui nungc simei thu kalai ni tarummei de, ama ni tarummei de. Mphang nian bam nuh e, mphang zai bam nuh e. Nang tuang taanv thay tei nang laatow mak taanv ni tarummei mak ge twna hyloumei tei sei aniu meic guay ni ai kariatlou nimei tuang e. Kumna sei hei Myanmar ta kadai sina kaniw tuang rav ta thay makmei tuang panty khou riap khang sw guangmei ganv khou, asei kaniw tuang dang lungcdiangmei country, Thailand khou, tau ni how e, Bangkok khou hei five star, seven star tuang hotel, karuh thangc lungai aman khang swimming pool lou lana enjoy sw bammei tuang bam the ci. Nguay mi hei kaniw tuang pa khou ni bam nu de, kaniw tei ni kaw bam tuang khou ni nu de, kaniw tei rai bam tuang khou ni nu de. Tiki thu Burmamei tuang Myanmarmei ta riapmei ganv khou Thailandmei nganvna kabiu tow mak ge aniu guay how e. Ai rui salou nimei thu, nang rui rav ta thay makmei tuang panty lulung khou lungmei zaeng khou rui, nang rui na Ravguangc rui chwn makmei tuang panty khou lungmei zaeng khou nang now nang na ta nang tirai bam nuh e. Nang tuang paap zaeng khou rui nang tuang now na ta nimei tei aman makmei laatow bam nuh the, nang pui nang pu khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang chuna puna khou, nang tuang chui makmei tei rui na Ravguangc rui nang ta riapmei ganv khou nang kaikhunc ta nganvna riap kazauhloumei. Asei Myanmar ta kawmei ganv khou Thailand ta Bangla rui kabiu tow kamei kum, aniu guay tuang panty khou mi hei lungc ariuna bam e ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay, aniu meic guayna khou salou nimei thu, aniu guay lat khou bam nuh e. Sei Paul rui Galatian khou hi kamei hei, amuh khang sandui tii patmei, lauziu gahmei khang sandui tii patmei tei nang lingc keyloumei tuang lam khou kadai swn sa tuang de. Tiki thu ai salou de nimei thu, aniu sandui silan tiimei tuang pang khou tei mi tei ni aniu sw bam ni the, nang mi tei katun chamei kum pat keylou e the. Nang tuang profit, nang tuang interest, hei makmei tuang pang khou Ravguangc rui na nang tuang lingloumei tuang man tei nang laatow dat puni. Kum zaeng hei tei na ram makmei aniu tuang taanv khou, aniu tuang lat khou, aniu tuang taktuk takzang khou, aniu tuang kheiliak khou, aniu tuang lungning gaymei khou, nang gaymei tuang thu tin rou keylou bam de. Nang rui talou bammei tuang thay tei, nang rui salou bammei tuang thay tei, nang lung rui ning nina maansei kata swlou bammei tuang tei, mi tei kathay gaymei nang laatow puni de. Aniu meic guayna kakhat le mi hei talou khou nai e ti tuang e. Kanam di the, kum sw lui the, hei kum bammei nam di the, kum puni de. Ai kum bammei tu kum gay khang sw bam tuang di ke. Aniu meic guayna kakhang kakhang chumh lana sei hei, ganv khat ta lungning tii kabiuna bammei, ganv khat tuang panty khou tiizaklou bammei, ramhmei tei ganv khat ta nzianlou thay makmei, nang tuang lasa simei rui, nang lungning simei rui, maansei ganv khat tuang panty khou suai khang sw patlou bammei tei, Ravguangc ta nang sw bam tuang the ti tuang e. Mi tuang taanv thay tei thu, nang panty nang tuang kin khou bam nuh e, nang now nang na khou bam nuh e, nang kai kakhunmei tuang bam nuh e. Suai makna nang tuang taanv thay tei thu, neih khat thu nang laatow dat puni de twmei hei amuh ri khou, gaymei tuang taanv taanc khou, gaymei tuang lat sa sa khou, gaymei tuang taktuk takzang tu khou, nang ai rui asei ling keylou bammei hei suai makna nang neih khat thu nang tai dat puni de. Nang rui lingloumei nang tai dat puni, zanc pum swna linglou e the, zanc pum swna suai makna tai dat ni, Bible khou nthanna hylou e. Aniu lu rui swan e, nang rui lingloumei nang tai dat puni. Gaymei tuang taanv talou e thei gaymei tuang thay laatow puni. Simei tuang taanv talou e thei nang simei tuang thay laa dat puni. Kummei zaeng khou sei aniu meic guayna khou kariatlou nimei thu aniu ni gaymei tuang taanv hei ta lana, gaymei tuang thu tin ravlou lana, aniu tuang lat sa khou kheiliak khou rap lam kaguayna khou, aniu ning khamhmei nunc gaymei tuang thu tei, gaymei tuang thay tei taimei nunc sw khou twmei guayna kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.